Pertama, yang bawa taklif Allah terhadap hambanya manusia ada dua. Yang satu taklif yang ada kaitannya dengan usul, iaitu akidah dan tauhid. Dan yang satu ada taklif yang ada kaitannya dengan furu', iaitu fikih dan hal-hal yang lain. Dua taklif yang sama tapi sama dengan peringkat yang berbeda. Taklif dengan usul iaitu hingga tingkat keyakinan atau ma'rifah. Sedangkan taklid adalah taklif dengan furu' hanya dipadai tingkat dhanni. Jamaah yang terhormat, posisi di dalam peringkat manusia itu ada 4. Yang satu, manusia dalam posisi adalah jahil dalam sesuatu tuntutan. Yang kedua, dalam posisi adalah waham dalam satu tuntutan. Yang ketiga, posisi dan dalam satu tuntutan. Dan yang keempat adalah posisi ilmi ma'rifah atau keyakinan. Masing-masing keempat barang tersebut itulah yang mana yang dikatakan dia huwa jahlun. Yang dikatakan jahlun itu tidak mengetahui barang ada dan selanjutnya tidak mengetahui sesuai dengan ada, huwal jahlun. Sehingga di istilah orang jahiliyah itu bukan karena dia orang bodoh enggak bisa baca tulis, tapi yang diistilah dengan manusia adalah orang yang jahil itu tidak mengerti barang yang ada atau mengerti barang yang ada tidak sesuai dengan ada. Karena pada saat itu adalah Allah dalam posisi wujud, ada. Tetapi orang jahiliyah tidak mengakui dan tidak meyakini ada. Barang ada tidak mengakui ada, huwal jahlu. Sebahagian orang jahiliyah itu Allah Ta'ala itu ada, mengaku ada, tapi tidak sesuai dengan ada. Huwa juga sama dan jahlu. Kalau demikian, kita memang harus kita memprediksi kita. Saya sekarang posisi jahil atau tidak ada? Kalau memang Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada, kita tidak mendapat ada. Masih kita dalam posisi jahlun. Cukup dengan akidah? Belum. Yang kedua, kita meyakini Allah itu ada, sesuai dengan apa yang ada, tidak sesuai. Saya dalam posisi jahlun. Sudah selesai? Belum. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ini adalah jahil. Yang kedua, sudah hilang berikutnya kurang jahlun. Jahlun itu sudah hilang. Peringkat yang kedua adalah wahmun. Yang mana wahmun? Sesuatu yang ada kita meyakini ada, sesuai ada, tetapi kebenarannya tidak sampai 50%. Paling-paling tingkat naik kebenarannya 49%. Kebenarannya di dalam keyakinan kita masih 49%. Kita dalam posisi adalah wahmun. Sudah sah dalam akidah? Belum. Yang ketiga, dalam posisi dhanni. Apa juga posisi dhanni? Kita meyakini sesuatu yang ada dan sesuai dengan tidak pas ada 100%, paling-paling 99,9. Barang ada kita yakini ada, tapi kebenarannya 99,9. Huwa dhannu, sah dalam akidah? Tidak sah. Baru yang tinggal sah dalam posisi akidah adalah al-ma'rifah atau ilmi. Sehingga di dalam tuntutan agama dua. Ada kala dituntut ma'rifah, ada kala dituntut ilmi. Itu sama dia. Cuma ada sedikit perbedaan, yang mana ma'rifatun, yang mana ilmu, itu ada sedikit perbedaan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kalau demikian kita dituntut pada agama untuk mengenal Allah harus kenal 100%. Bisakah manusia mengenal 100%? Kalau pengertian mengenal itu belum dapat kita analisa bagaimana mestinya. Mengenal sesuatu itu bukan dapat kita hadirkan bagaimana bentuk. Mengenal Allah bukan sanggup kita hadirkan di mana dia. Mengenal Allah bukan sanggup kita mengenal yang bawa Allah Ta'ala sampai di mana dia. Kalau kita sampai mengetahui Allah begini, itu masih jahil 100%.
Allah di sini masih jahil 100%. Tetapi bagaimana juga adalah mengenal makrifah yang dituntut oleh agama dan mengenal Allah yang dituntut oleh agama itu tingkatnya apa? Tidak ada sedikit lagi sifat yang ada sama dengan alam. Yang dituntut makrifah itu apa? Hilang segala sifat-sifat alam yang ada pada Allah. Semua sifat alam pada Allah tidak ada. Semua sifat alam pada Allah tidak ada. Huwal ma'rifah. Bukan begini Allah bulat, di sini Allah duduk, begini Allah berdiri, begini Allah lagi. Itu semua bukan. Apa juga yang dikatakan makrifah mengenal ini, semua tanda-tanda ciri alam itu tidak pernah ada pada Allah. Kalau semua ciri-ciri alam tidak lagi ada pada Allah, bagaimana Allah? Kita tidak tahu. Bagaimana Allah tidak tahu? Ciri alam semua tidak ada. Kalau semua ciri alam tidak ada, Allah bagaimana? Tidak tahu. Itu sudah makrifah. Kalau demikian, ubina ciri-ciri alam, tanda-tanda alam kabih terpegah hanali batuhan kiciban nyawaban yang tanda 30% mentang bodoh. Selama kita masih meyakini begini, di sini, saat ini, lagi ini, selama itu, selagi itu, mati 100% bodoh. Jid ke dikit, belum jid. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, lalu kita apa yang kita pelajari? Mana ciri alam? Supaya pada Allah jangan lagi ada ciri alam. Singkat kata, tanda-tanda alam itu sering telah kita bicara. Mungkin di pertemuan pertama, 2, 3 sudah sedikit kita sentir mana ciri alam. Ciri alam itu adalah sesuatu yang ada terikat dengan adalah kaifiat. Model itu ciri alam. Lalu yang kedua terikat dengan tempat. Hinau itu ciri alam. Yang ketiga terikat adalah dengan zaman. Jam ini itu alam. Bahkan kita simpul sesuatu yang ada lawan itu alam. Sesuatu yang ada lawan. Ubid kan ubud itu alam. Hinau kan hinau itu alam. Jinau kan jinau itu alam. Kemudian apabila memang ada bentuk alam, ada ciri alam, di mana Tuhan? Tempat itu ciri sifat alam. Kita berada di mana berada? Di pusat kota Lesmoe. Sedangkan kalau kita berada hari ini di sini, di tempat lain kita tidak ada. Kalau demikian, itu satu ciri alam. Kalau demikian, Allah tidak boleh sekali-kali kita mengatakan di mana Allah sekarang, di sini. Kalau sudah kita yakini Allah di sini, berarti sama dengan Allah sudah punya tempat. Satu. Yang kedua, ini jam berapa Allah Ta'ala? 1:30. Tidak boleh. Kalau 1:30 tidak ada lebih 1:30, tidak ada kurang 1:30. Ini ciri alam. Dan Allah sekarang bagaimana? Lagi duduk dia. Tidak boleh. Karena lagi duduk tidak ada tidur. Lagi tidur tidak ada jalan. Ini ciri-ciri alam. Kalau demikian semua itu tidak ada pada Allah. Ada di mana? Tidak tahu. Ada bagaimana? Tidak tahu. Ada kapan? Tidak tahu. Hilang ini semuanya. Huwal ma'rifah. Ini sudah i'tiqadun jasimun muwafiqul lil haqqi. Tingkat niyud sudah dianggap sudah selesai. Yang kedua, dalam tingkat akidah dilarang adalah taklid. Tidak boleh melakukan adalah pemikiran, dengan pemikiran itu menyatakan begini Allah, di sini Allah. Karena adalah tingkat keyakinan kita dengan makrifah, yaitu mengetahui sesuatu. Barang itu ada, kita mengetahui ada. Dan barang itu bagaimana ada, memang begitu kita yakini ada. Sehingga istilah yang bahwa i'tiqadun jasimun muwafiqul lil haqqi an dalilin huwa ma'rifah. Kalau ini barang yang dituntut, selama kita belum sampai kepada posisi ini, selama itu pula lah kita belum diizinkan berhenti daripada mencarinya dan belajarnya. Adapun yang menyangkut dengan furu' fiqh, salat, zakat, haji, puasa dan hal-hal yang lain bagaimana? Kita dituntut adalah kurang satu.
Apa yang harus kurang? Kurang jahil. Bagaimana cara salat? Saya enggak tahu 100%, tidak boleh. Kemudian yang kedua, dilarang jangan ada waham. Bagaimana salat? Begini, kebenarannya 49%, tidak boleh. Sedangkan bagaimana cara salat? Begini, kebenarannya sudah lebih 50% dengan aturannya, sudah cukup. Ya, kata-katanya iaitu muwafaqah bima nafsul amri, dengan etiket orang yang yakini. Keyakinan kita sesuai dengan keyakinan kita, tingkatnya sudah melebihi 50%, itu sudah dikatakan nikah sah. Kalau demikian, umpama contoh, kita meyakini sesuatu pekerjaan dalam furu', salat begini cara salat tasbih, begini cara puasa, begini cara bayar zakat, begini mustahik zakat. Kalau kita kaji dengan aturan-aturan, kebenarannya sudah melebihi 50%, sudah sah. Karena itu dikatakan dani. Selama kapan sah? Dan selama tidak nampak salah. Umpama kita seorang hamba lagi dalam posisi musafir, sampai di satu tempat kita tidak mengenal lagi, bukan berhenti di masjid, bukan berhenti di musalla yang ada tanda arah kiblat. Kita berhenti di satu tempat dalam perjalanan, kita mau cari ini arah kiblat ke mana, kita mau salat zuhur, tidak tahu lagi, tanda-tanda tidak ada. Orang yang ada di kampung itu enggak ada tanda-tanda kiblat, bukan ada mimbar, bukan ada, kita mau salat zuhur, bagaimana? Tempat nanya enggak ada, tanda-tanda arah kiblat enggak ada. Waktu itulah dikatakan dalam pandangan agama, orang musalli yang mau salat itu wajib dia mencari arah kiblat. Ijtihad dikatakan. Apa itu ijtihad? Ijtihad itu bazlul wus'i li gharadil murad, menumpah daya pikir supaya bagaimana kita mau salat, cari apakah sini, apakah sini, apakah sini, apakah sini. Lalu daya pikir kita tumpahi bagaimana. Lalu untuk mencari, lahirlah tanda-tanda carinya. Umpama genging arah angin ho, tetangi yang kemudian menjadi benih laur ba'arun ho cukup laur ba'arun hana cukup runong tiba hana aku. Ada tangi yang palain tu arah mataro, dan tangi yang palain, sehingga menurut arah kini kita 60%, sini 40, sini 30, sini 25, yang 60 ambil. Arahnya 60% keyakinan cok. So sudah kita salat tidak tahu apakah benar atau tidak, lalu salat kita sudah sah. Terkecuali begitu kita assalamualaikum, ada datang orang di tempat itu, Pak, bukan ke situ arah kiblat, sini, yang salat kita batal. Kemudian alam yang memang berlaku sekarang, salah satu daripada syarat salat itu adalah arah kiblat. Tetapi begitu selesai daripada tsunami, banyak sekali arah kiblat yang memang tergeser, banyak sekali masjid yang tergeser. Kemudian untuk menentukan arah kiblat, salat itu salah satu daripada syarat wajib berhadap dengan Kaabah adalah dua macam. Kalau kita melihat Kaabah, kita salat dalam Masjid Haram, wajib berhadap kita dada kita dengan Kaabah, itu yakinan. Katanya dalam Masjid Haram dia ada sembahyang dia tak Kaabah, yang dada katanya bertimang dengan Kaabah, yakin tidak boleh. Hana yakin bandar pah timang sudah. Adapun kenanya hana dadih tak Kaabah itu samai pajan tak. Adapun hidai Mekah tapi dia sembahyang di Kaabah, yang wajib berhadap dengan Kaabah dan ni, bukan yakini dan. Sehingga ahli orang yang pegat, orang yang ilmu arah kiblat, ada genging kiblat pada derajat, maka le samai mereng sedikit umpama haji kanan. Kalau salat ile samai mereng sedikit kanan. Kalau di sana mereng sedikit kiri. Kalau di sana tempatnya timang hanawi. Nyan sama dengan itu ijtihad. Menurut dan ijtihad. Apakah yakin timangan ini Kaabah? Dan ni. Maka sama dengan kita wajib ijtihad. Kalau kita adalah tidak ada pedoman-pedoman yang sudah dilakukan ijtihad. Ijtihad dengan ijtihad dan dengan dan tidak batal. Awal danyo singit bacut uwi sembahyang kampungnya. Kemudian dengan tsunami kamu kata ingat unen. Baik tak kun nyo pergi sembahyang kamu yamun. Yang duda wapih dan ni, yang awal pih dan ni. Awal sah, duda sah.
Menyogadanya hanjir ijtihad rawacak ijtihad kau benar kau. Sama dengan ini di dalam furu' berhubung kerana demikian dalam furu' itu ada bab bid ijtihad. Hanjir dah keun kepu ijtihad. Kan kata cok lagi anak Quran, ayat Quran yang ijtihad, ayat Quran yang kan katai niku. Adapun ayat Quran yang katai aqimis salah, apa itu kata? Kata jumhur ulama, kata semua ulama menyatakan perintah amar itu lil wujub. Tidak ada satu orang pun yang menyatakan kalimat amir dan aqimus salah, perintah salat itu bukan kewajiban. Tapi kira-kira haji menyoba sembahyang raya haji nengku. Apa salatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam? Inna atainakal kausar fasalli li rabbika wanhar. Salli juga itu kan. Salli li rabbika wanhar. Tolong salat dan tolong lakukan kurban. Itu perintah fasalli itu tidak katain nengku. Sehingga hati pendapat orang keun sembahyang raya haji wajib kerana perintah salli. Sembahyang kena apa jenama wajib aqimis salah. Tetapi aqimis salah yang menyangkut dengan sembahyang 5 waktu, satu pun tidak ada pemikiran dan pemahaman yang menyatakan amar itu bukan wajib. Maka ini tidak ada tempat ijtihad. Adapun kira-kira inna atainakal kausar, banyak sekali amar pendapat yang menyatakan tidak amar lil wajib, pekan kerana mupak dengan sembahyang 5 waktu ini. Hunna mandum 5 kena ku awai ke dudau hana lebih. Kalau demikian amar di situ bukan lil wajib. Satu. Yang kedua, amar bedana lil wajib dan kal lil wajib itu rumus tersendiri. Kalau di sini duduk amar begini mana, kalau di sini duduk amar begini mana. Umpama yang paling mudah kita faham. Kalau di hari Jumaat kita bila idza nudiya lis salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa zarul bai'. Seluruh kegiatan bila Jumaat sudah akan didirikan, sudah imam sudah berdiri dan khatib sudah berbaca khutbah, wazarul bi' ubina kegiatan tolong hentikan. Mekat piyuh seketen, ya udah piyuh seketen, pegah haba piyuh seketen, hot aja. Wazarul bi' tolong tinggalkan. Kegiatan apapun tidak boleh berangkat masjid. Ini perintah wajib kita melaksanakan masjid. Tapi di ujung salat nanti, di ujung salat Jumaat, fa iza qudiyatis salatu fantashiru, ini amar. Kalau salat Jumaat sudah selesai, fantashiru, ini amar perintah. Apakah hadis sembahyang Jumaat hanya duduk dalam masjid ni niku? Assalamualaikum nun, assalamualaikum wiyat tiga ngawiyat tiganya dah bedah luar laju hanya piyuli kerana itu perintah. Perintah itu wajib. Tidak niku. Amar juga, tapi bukan lil wujub. Pada depuat rumus tersendiri. Dalam rumus tersendiri menyatakan adalah amar ba'dan nahi adalah lil mubah. Itu rumus. Makna amar ba'dan nahi giyun fantashiru tabiat ulwa, tapi bunda waidih kira-kira wazarul idih gedam. Perintah anda lihat tam hukum jih mubah, tabiat jid dua jid. Ini hukum. Maka dengan kerana demikian dalam hukum fiqah adalah ini hukum jih dhanni. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, seiring dengan demikian hukum fiqah dhanni menjelang akhir Ramadan kita ada diwajibkan kena fitrah. Yang fitrah hukum fiqah ke hukum tauhid ni. Kapan fitrah itu diwajibkan? Sama dengan tahun diwajibkan puasa, iaitu pada tahun yang kedua Hijriah. Tahun yang kedua Hijriah Rasulullah diwajibkan kutiba alaikumusiyam, dan pada tahun yang kedua Hijriah Allah Taala diwajibkan dah zakatul fitri niku. Para hadirin sidang jemaah yang terhormat, yang pertama zakat fitrah wajib. Kemudian ada zakat fitrah wajib tentang lemah niku, dina wajib, puatra wajib, pajan pun wajib. Itu leh pun niku. Karena wajib zakat fitrah itu ada dua khilaf. Yang penting zakat fitrah itu wajib, tapi khilaf kapan wajib. Artinya tidak boleh tidak, harus kita keluarkan. Semayangnya kena wajib no, semayang asal wajib dia kena. Tapi hendak wajib bubut. Oh hitam mengasan tu baru wajib bubut. Sama dengan kepada orang yang terkait dengan bulan Ramadan wajib fitrah, tapi hendak wajib boh je malam pun je 2 je 3 je 4 je 5 je 6 ada tu bakhnya hanya pun terli kadisah. Pendapat yang pertama pajan wajib fitrah niku. Siapa macam pendapat wajib fitrah dari hidup mata orang niku. Hidup mata orang sendiri. Kira-kira orangnya terakhir nanti malam hidup mata orang trup wajib fitrah.
So macam tu kan mana nak pajan wajib fitrah. WO tu itu biar fajar bengah baru wajib fitrah. Ini khilaf kapan wajib. Pu mana? Sira orang leu mutara meninggal pakri payah habis. Banyak kalau mutara orang puasa meninggal hendak payah beri kerana dalam kena wajib. So macam tu dia kedua ada huruf pegah wajib batal fitrah. Pajan meninggal ke malam raya hendak payah habis kerana dalam kena fajar. Ini khilaf. Khilafan aku khilaf bab pajan wajib. Lalu sebagian daripada orang berpisah nyatakan wajib fitrah adalah otai tibit fajar. Menyaunan meninggal dalam fajar wajib sama macam dia kejadian wajib fitrah dalih lila mutawara asal mutawara kal hidup maka meninggal lagi payah ini hukumnya. Ini di dalam fitrah. Kalau demikian di dalam bab furu' yang sifatnya dhanni itu mukhtalafun fih. Apabila mukhtalafun fih kita mengambil mana? Idenya cok tabah naku. Hajat 3 puasanya luncok nak benda tabu. Puasa ye hidih tabu mungkin. Sama dengan ambil satu, apa saja yang kita ambil. Banyak cok ada yang mendapat wajib malam raya, dang hinan. Han ada cok hinan dadang atih malam itu fajar. Dang hidih naku. Ujung-ujungnya Ramadan itu diwajibkan pula ada membayar fitrah. Rasulullah berbicara apabila kamu telah melakukan puasa Ramadan maka Allah farada ne perlai ada tihdronnya mandum hai ambalun hai umat lun dan hamba Tuhan bayar fitrah. Apa fitrah? Bervariasilah baginda Rasul menyatakan. Nah semacam fitrah yang riwayat kali salah daripada para sahabat iaitu daripada puak macam min tamarin, min syairin, min tabibin, min kira-kira macam tu yang kena. Puak macam tu. Kemudian ada juga yang lain menyatakan yang mintomen engkau. Nah daripada makanan. Maka dua macam tersebutlah khilaflah kita berpegang. Apa tabuh ke fitrah ju makanan atau tabuh ke fitrah kira-kira makanan tapi makanan yang puak macam. Salah satu daripada hukum fitrah kalau Imam Hanafi wajib fitrah dia tidak boleh lain daripada 4 macam. Selain puak macam buh ke fitrah antah nak. Tamar, syair, zabib dan kemudian sama dengan adalah gandum tu. Puat macam yang wajib. Bila ada beri zakat fitrah yang puat macam ada Hanafi hantah. Boh beri hantah. Beruh pulain pakri hantah. Boh makanan lain pakri hantah. Karena beliau ada berijtihad yang buat 4 macam karena baginda Rasulullah menyatakan kalimat min. Min. Ini saja, ini saja, ini saja. Tidak boleh lain. Tapi dalam mazhab lain, mazhab Syafi'i umpama menyatakan dia tidak mesti dari 4 macam. Bisa jadi daripada adalah makanan yang yuqtatu bih. Makanan yang dia ke makanan tetap baktonyan. Lam tonyan pada tahun puasa tahun 2026 makanan tetap kita apa? Beras, keluarkan beras. Makanan 2026 kita tetap bukan makan beras, pakri makan gandum, keluarkan gandum. Maka dengan kerana demikian kita melihat tahun kita ini 2026 makanan kut, makanan pokok kita apa? Beras. Tolong keluarkan beras. Tidak boleh yang menyangkut dengan adalah gandum, tidak boleh dengan kurma. Ini mazhab Syafi'i. Kita mengambil anak. Terserah kita. Kalau lemobuh zakat fitrah di mazhab Hanafi silakan. Tapi daripada 4 macam, baik digit beri mau tempat baik buh zakat fitrah. Saya mau fitrah ada mazhab kira-kira mazhab Hanafi silakan. Kemudian di mazhab Syafi'i baik di malam fitrah mazhab Syafi'i tablau kerma 2 bau sak telepon anjir aku. Tapi harus kira-kira makanan tetap bagusnya. Karena pajuh kerma itu bukan makanan tetap tapi pajuh kerma itu makanan untuk kepuas pantang sagani. Para hadirin sudah satu kali beda. Apabila sudah satu kali beda sama dengan dia beda yang kedua. Beda yang pertama dalam Hanafi puat macam, hanjiat lain. Beda yang kedua adalah dalam Syafi'i Hanafi puat macam, asal makanan tetap baktonyan tabayuh kayebuh sudah selesai. Takarannya berapa? Padahal dalam bahasa Rasulullah sa'an. Sa'an ke? Sa' ini bervariasi pengertian. Kalau mazhab Hanafi sa'an takarannya berapa? Kalau mazhab Syafi'i sa'an takarannya berapa? Jadi beda juga babu aturan sa'an ke? Dalam mazhab Syafi'i itu sa'an itu 2 adalah 751. 2,750 sa gram. Beri. 2,750 sa gram beri. Kedua kare didinya re ini. Karena dia adalah 2 adalah
7, 5, 1 gharamah. Sedangkan dalam mazhab Hanafi adalah 1 sa itu 3,38 titik 3.800 gram. 2.750 gram dengan 2.800 gram. Rap kira-kira ji padit. Rap 8 dengan 28. 100 gram beda. 100 gram beda niku. Sama dengan tingkat yang lain niku. Kan padit are. Kalau demikian, kalau dalam mazhab Syafi'i kalau ingin beri beras berapa? 2 kilo 7 on setengah genap 2 kilo 8 on. Bahkan yang mufti MPU tingkat 1 sudah keluar 2.575 titik lam berapa pula 2.800 gram 2 kilo 8 on beruh cok beruh tinggi untuk bersatu jiwa. Adapun dalam mazhab Hanafi niku tak payah damai leheribe 800 putra damai jit leh kilo 8 on beruh ada musabah tak damai tidak ada panggil tuang niku karena bukan kerana tidak cukup tidak boleh barang itu. Ini Hanafi. Dalam Hanafi damai kirma umpama 10 kilo sira ada jit han ada damai sabah sak raya han jit cit kerana kan barang wajib takkan kerana yang barang wajib dia itu 1 daripada 4. Cuma hanya perbezaan dalam Syafi'i tiji beruh 2 kilo 8 on me kata sah tiji peng hantah. Adapun dalam mazhab Hanafi tiji beruh kira-kira hantah tiji kerma 2 kilo 8 on sah hana tiji kerma 2 kilo 8 on tiji peng yum 2 kilo 8 on kerma sah. Inilah kira-kira rumus asing-asing ni. Kalau ingin bawa wang jangan pengalihan harga beras. Karena harga beras dalam Hanafi tidak boleh. Kalau ingin bawa wang, harga beras dalam Hanafi hanjut, harga kurma hanjut. Kenapa beda? Tidak sama jumlah. Karena dalam mazhab Hanafi bukan pilihan. Bukan pilihan kurma boleh, wang boleh. Tidak, pilihan satu. Tapi kalau tidak ada bawa beras kurma, baru boleh bawa. Tetap yang bandua-dua ke wajib makanan. Syafi'i wajib makanan jia beruh, Hanafi wajib makanan peut macam. Menyo hana kami makanan peut macam, jia kami beruh. Beras apa yang kita bawa? Baik tak si datanya yang ilun lemepeng pu beruh na pajo. Beruh ramus kali 2 ribu. Pu beruh pajo, beruh biasa 2 ribu. Ke pu ya kali yung beruh kan beruh kena banyak ke. Ya jo peng. Baru je teman, idon lu pajuh kerma pun lu pajuh kelama ayuap ya sekian 1 kilogram kira-kira ji seri 3,5. Idon lu pajuh kerma biasa 1 kilo 25,000 niku. Kak boleh nyandame niku. Ini dengan karenanya jangan ada amburadur niku. Be amburadur karena pada fiqh itu taklid wajib setiap 1 daripada 4. Sedangkan dalam tauhid tidak boleh taklid. Wajib 1. Apa 1? Tidak ada sifat sama antara Allah dengan alam. Huwal matlub. Para hadirin sekalian jemaah yang terhormat. Lalu lagainya bentuk je kira-kira ante tamai beruh jeut ante tamai peng ke gelantong beruh jeut han. Ada Syafi'i. Ante tamai beruh kira-kira je ada Hanafi jeut han. Ante tamai kerma 2 kilo 8 on jeut. Buat tamai kerma tamai peng 2 kilo 8 on jeut silakan. Berarti lontang bantah silakan me peng yum kerma kah jadi tamai niku. Kena yung kerma dengan yung beruh jarak dekat nak. Jarak lepas nak. Karena kerma dalam setengah kerma itu 1 kilo kira-kira je 20 rial. 3 kilo 20 rial. Serial puat ibayah tidingah sama dengan serial puat ibayah tidingah 20 kilo sama dengan di ada dua dunan lagi sama dengan menyo kerma sama dengan 1 kilo 20 rial. 20 kali perut tidingah 20 kali perut tidingah sama dengan tikurang 2 kilo 2 tikurang 2 kilo 2 kali tikurang 270 alian kira-kira je 8 on 8 kali 8 dunau sama dengan 200 ribayah satu orang tak boleh beri kata bosap 6 kata main inilah persoalan yang ganjil baik dah keun pakan je pai je ke boh peng baik pai je ke boh peng nangku ini bukan pokok peng pengalihan dari apa
Silakan kena buh peng, silakan, tapi berangkat daripada jalur. Kalau tidak buh peng, jangan buh, tapi berangkat daripada jalur. Karena yang jiat buh peng kan ium bereh, yang jiat buh peng ium kerma. Kemudian kebereh kan tambi, ke kerma kan tambi naku. Jadi kamu jangan pakri, baik bicara yang sudah. Dan terbicara jina katanya naku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dengan karena demikian inilah rumus, mudah-mudahan rumusnya baik kira-kira tamita pui dan hana perle tamita gahan. Bagaimana rumus dasar? Rumus dasar itu nyo kadok kakaru Syafi'i, dunau Hanafi, ini fikih. Punya fiqh menau sama macam, medis sama macam, hasil ijtihad. Sedangkan usul yang menyangkut dengan tauhid tidak boleh ijtihad. Harus kira-kira dan ni hanjut tapi yakini mesti. Adapun bab furu hana wajib yakini tapi dipadai dengan tani. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sifat yang beginilah kira-kira bertahan katanya datuh laganyo, dan baik cari alasan dengan alasan yang kira-kira alasan menyahjat hana boleh orang lain. Bila terpegat pemeriksaan yang detail, maka sama dengan bukan karena orang lain yang salah, kalau lagi orang lain ium dah pegat ni anakku. Dan yang diperintah apa mazhab Hanafi kira-kira antara gemi ium pua gebi ium kerma kan gebi ium bereh, tapi tanya karena ada nabi ium bereh, menyuruh silakan ke nabi tolong silakan ium kerma. Mungkin season yang pertama untuk memenuhi waktu dan mencukupi waktu dalam season yang kedua, madang wadah 10 minit yang ingin bertanya silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perbicaraan pertama disilakan. Ipan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buno nak Abu cakap tentang wahan yang Abu pegah bahawa nyan berarti di miut 50 keyakinan dia. Kemudian Abu cakap sit masalah dhan berarti 250, tapi anak terus serta. Kemudian nak yakin yang 100%. Jadi pertanyaan long Abu nas Abu ayat dalam Al-Quran, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, yaitu orang-orang yang yakin akan berjumpa dengan Allah di hari kiamat, dan juga orang-orang yang yakin bahwa kita akan kembali kepada Allah, ilaihi raji'un. Jadi dalam konteks ayatnya alladzina yadhunnu, orang-orang yang dhan, meyakini, berarti dhan ke pakai hinan, kan ke pakai yakin. Jadi yang ingin long tanyakan, pakan dalam konteks ayatnya Allah Ta'ala disebutkan dhan, sedangkan inti dari pembicaraan adalah hari kiamat dan berjumpa dengan Allah. Pakan han kebagat langsung redaksi yakin kepakai, tapi kepakai dhan, han kepakai yakinu tapi yadhunnu. Ya. Yang mungkin sekian dah Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Tuan-tuan pergilah aku. Tuan pergilah isi pertanyaan kamu pun, tapi kadang-kadang hanya jelas. Ya. Apabila hal yang kait dengan Allah itu yakin. Apabila berkait dengan furu' itu dipadai dengan dhan. Kedanya orang mukmin yakin tu merumpuk dengan Allah, yang kena pegah yadunnunya putra ni. Sawanya yadunnunya ni. Yadunnu sawa ni. Dan temenan Allah atau itanya dan tu merumpuk dengan Allah. Putra ni kan? Sida orang yakin jih merumpuk dengan Allah, jih tingkat yakin merumpuk dengan Allah, kan Allah tingkat merumpuk jih kan? Jih merumpuk dengan Allah. Kan kena pegang Allah tu yang merumpuk idanya nak. Allah yakini ada. Orang yang tukang yakin merumpuk Allah orang punya orang posisi kan dan ni ya, jadi yang baik posisi dan ni nyan Allah gedanya kan sudah mungkin baca apa masalah fitrah buno. Umumnya tanya di Aceh dan Indonesia bermazhab Syafi'i, apakah kita boleh dalam membayar fitrah ke mazhab lain? boleh.
Boleh. Kemudian Abu satu lagi. Belai. Tabuh fitrah ke mazhab Syafi'i dia. Lalu mubuh mazhab Malik dia. Mazhab Hanafi jeut. Boh mazhab Hanafi. Sudah. Kalau pindah mazhab kepada satu mazhab boleh, sangat boleh. Tapi bagaimana cara pindah? Khun mentang long kalau minah lalu lunduk lah kampungnya mana ko? Hanya punya aturan raw je. Pegat surat bagi syik lagi baru pindah kakak ke dia kampung lain. Dalam istilah pindah dikatakan tidak boleh pindah satu mazhab kepada mazhab lain dengan ketentuan tasfiqin. Mana tasfiq? Tikharat pindah. Kalau tikharat pindah sama dengan tikharat tu ada pindah. Yang orang lepas daripada muhdah. Mana lepas daripada muhdah mazhabnya yang kenang mazhab je pri. Kalau pindah kullu dari sampai umpama kita mau pindah kepada mazhab yang tidak batal air semayang tepeh dengan urinam. Ya pindah. Enha dah pindah. Bak tepeh dah pindah. Kon. Ini batu semayang pun pindah ini. Ini batu semayang pun pindah. Sampai ini batu semayang pindah. Bantabau karang pindah. Menyata pindah bak tepeh mentang tatung hana dah sedot. Dua pu dah pindah mentang bak batu hana dah sedot. Nyo amburador. Ada dah pindah daripada mazhab Hanafi dan nak bohyum je fakir miskin, nak mesti fakir miskin Hanafi. Oh mesti perintah saya lah ni. Jadi macam kata main terat pindah kala pulang pindah pegawai negeri baik dari pusat kan nanti lain pegawai negeri hindong ngam kampung je ko pindah naku. Yang kerja kai minah pegawai negeri menasahnya ke dia kedua tu empat pindah ni pegang andai pindah kakalau naku. Pusat proses kan. Yang mana je ni. Idanya mengatakan pindah mentang naku. Pandai pindah naku. Kalau ingin kita adalah bebas, jangan wuduk itu batal, belum boleh kita bantu semayang Hanafi. Mana trip jeut tu, tak periksa le. Yang macam ini kamu toton nama dum jeut. Pakai Hanafi tu minat ka jeut. Aku aneh dah pakai jarang aku kan. Yang batu semayang Syafi'i kamu naik tu hana habis tu dah batu semayang Syafi'i. Batu semayang Hanafi ka jeut aku. Yang aneh ni kau. Bukan mustahil, tapi tolong pelajari dulu barang yang baru safeguard, barang yang kahet dauji dalam jeut aku nyo ni. Kalau ingin berangkatlah pindah satu paket pindah. Paket wuduk, paket tepeh wuduk, paket kemudian yang menyangkut dengan kawatir batal wuduk. Ini satu paket. Kekelah kita haji satu madah. Kawatir apa? Ini kasus mungkin ada orang miskin, ada 6 orang, suami istri, anak 4. Dia untuk untuk zakat fitrah enggak ada uang lah, enggak ada untuk beli beras. Itu bagaimana hukumnya? Tidak wajib. Kalau tidak ada, dia terima aja. Ya, tidak ada persiapan untuk membayar fitrah. Bagaimana persiapan? Tidak ada persiapan di dalam bentuk apapun. Bukan tidak ada persiapan beri. Bukan tidak ada persiapan peng. Tidak persiapan apapun. Beri hana. Peng hana. Mehna tertuh manyam. Itulah apapun. Nyan hana. Kebu hana. Dalam semua apapun. Nah wajib, hana wajib. Adakah hana wajib na payah bagi fitrah kurangnya wajib kurangnya kena beri hina gede beri kalau terkumpul yang di urang yang terima hak beri apa syarat hanya beri kata hak orang beri kurangnya hana beri hana kena jadi baik dah berat karena hana gebuh fitrah baik dah fitrah kurangnya nyonya je hana gebuh baik gede ada hana gebuh hana buah pi payah dabi ada hana gebuh karena gebuh payah beri ni baik nganyan datuk balik aku. Mungkin nak saboti abi di kampung kanyan keluarga berada. Na urung cik kanyan tapi kanyan fisabilillah gaya mondok di pesantren. Di hinan mungkin merumpa jaga fitrahnya kiban nabi. Maksudnya
Ikonya di kampung bapak kawanya urung berada lah dekat. Sanggup dia Tapi dia mondok di pesantren, mungkin karena di pesantren nam rumput jaki fitrah kawanya. Yang kiban hukum dia bi. Hidih merupa ada ke Ya, di kampung. Di kampung mana kawanya? Di kampung Puhana. Hana kepuh jaga kawanya gitu. Oh, kemana? Di Người ta nhon là rần trớ cái tiền ya. nào mà về cho cưới hana về cho cưới dưới Oh. Kasihan di tempat ini. Ya betul. thì để nhon dòng bốn cái tiền thì đi khai về cho cưới mà để chi mình đánh gì nữa không Oh iya. xin đấy Mungkin alam. ya Assalamualaikum Tengku. Wassalamualaikum. Jadi mana Tengku? Na pernah dong dengar yang kaji makai dong danya kan? Berayu je. Na pernah dong dengar istilah ji mana bahasa ji? Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Ya. Yang na pernah dengar hanan pokoknya lebar. Pernah lah istilahnya. Sudah. Jadi yang kepun pertanyaan ji, apakah ini pernyataan ini apa hadis atau apa ataupun ini nanti itulah mohon penjelasan dari Tengku. Yang kedua, seandainya nah benar istilahnya barang siapa mengenal dirinya maka akan mengenal Tuhannya. Itu kan arti dari man arafa nafsahu arafa rabbahu. Kalau memang ini benar istilah ini, pertanyaan selanjutnya, kita untuk mengenal diri kita itu diri kita apanya yang perlu kita kenal dari diri kita ini Ya. sehingga dengan demikian kita bisa merasakan itu apanya makrifat atau mengenal Allah lebih dalam lagi. Ya. Dengan demikian itu begitu aja Tengku, terima kasih atas penjelasannya. Salam. Man arafa rabbahu fakan arafa man arafa nafsahu fakan arafa rabbah. Untuk apa itu dan bagaimana arafah? Arafah nafsahu dua sisi. Arafah dalam wujud, arafah dalam wujud. Nah kita nyawa keban. Kita nyawa yang kena keban. Tuhan baik kenan. Kan ya? Nah kita nyawa payah hurung pernah. Nah Tuhan Hana payah pernah. Na katanya na bahan, na Tuhan hana bahan. Na katanya payah cok tempat, dia na tu payah batu. Na Tuhan hana payah badan padu. Jadi memang yang ingin kita tahu diri kita, bagaimana saya ada dan bagaimana saya sudah ada. Allah juga ada, tapi jangan sama dengan ada kita. Satu. Yang kedua, kenapa kita ada? Karena pada kita tidak ada lagi ada tidak ada. Kenapa kita pandai? Karena pada kita tidak ada lagi bodoh. Kenapa Allah pandai? Jangan terpikir karena sudah hilang bodoh. Bagaimana juga? Kenapa kita pandai? Karena pada kita hilang bodoh. Kenapa Allah pandai? Karena pada Allah tidak ada bodoh, bukan hilang. Kata dream. Nah, orang kata dream dah kita dah Allah pandai kamu kalau apa dah alam dah. Ya Allah ni kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Yang mulia Abu kan peterang bacut masalah jaga fitrah Abu. Ya. Wajib fitrah yang londuan dengar-dengar, yang londuan depa malam raya Abu. Ya. Seandainya malam rayanya getanyo tabuh jaga fitrah tempat getanyo. Yang mana Abu? Yang kedua, pukul jaga fitrahnya dia tawakilah Abu. Ya. Masa londuan sino di Los Mawe Abu. Orang si londuan masa di tempat lain. Tak pegah ju di Biren atau di Pat Abu nan. Masa orang si lon kena boh jaga fitrah ke lon Abu. Pujut Abu. Ya. Ya, ataupun harus long wakilah leba orang si long bahawa nebuh jaga fitrah long. Ya. Di neputrang Abu boleh lebih jelas. Kiban yang butoi tabuh jaga fitrah yang.
Terima kasih Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Dan ke fitrah wajib malam raya. Wajib pun baru wajib itu biyat. Menyogalam malam raya hana wajib itu biyat. Bicara hana wajib itu biyat, menyogalam itu biyat. Jut. Tapi kan wajib. Malam sah Ramadan dah bawa fitrah gitu jut. Keun tu fitrah muajjal. Jut. Dengan catatan waktu tajuk fitrah malam sahur raya tajuk nyo urun terima. Dengan syarat malam raya kita nyo mentaudip. Menghana dia udip ya coba pulang. Yang kedua orang tajuk dia kurang kasin sampai malam raya mentang kasin ke. Ana si malam yang kekaya nya coba pulang. Kejut dia jut. Oleh karenanya keun tu wajib fitrah malam raya nyo hanya pisuk di punya malam raya mesti jut. Punya kebetulan kira-kira Abu mesti tajuk. Apa tajuk malam raya kena kalau tabuh berkon. Pak kedanya orang lain. Kedanya urung tu tahu malam hino hana tabuh belum tabuh kedih uban Aceh. Pas malam raya idih bu. Kedanya hino tu tahu malam 26 hino merebuh bedah Bandar Aceh. Hino Hindu malam di Bandar Aceh malam 20 terus kedih nak ada boleh. Kena kali tabuh hino. Yang pijak payah buh kedih yang keun fitrah tetai poi kalau buh hino. Hana ti tok kedai nak keun nya nebuh sa fitrah loi kampung nya nyanyi. Mesti hidih. Jadi menyonan jid wakilah bahkan nanya payah lekedin menyonan bulan orang tengah jawab ka balik. Ada banyak yang bubut nya apa ada yang nebuh fitrah ka ya. Tapi raya je pian yang jid nebuh fitrah ka. Mah dam ke Aceh yang mesti kopi. Nak SMA nak perguruan tinggi candam ada yang kubuh fitrah kita ya anak ada yang nak mungkin kaji adat orang Aceh asal kalau kahwin apakah dia ayah mentang dia kira ubur kaji kena adat orang Aceh ni kalau kahwin kira ubur mentang umur kan 22 tahun tepau lan dayah lam nanti kula apa kira ane me kula mentang ane me bur anak ada yang lain mungkin kau berlaku adatnya orang Aceh ni. Ya, jadi kesimpulan pak tabuh fitrah kita nyawa pinah kena tak telefon kali kampung tabuh saya fitrah long je pak tabuh hinawan mai kasih tabuh kampung tajak kedai bekri nak payah bulan kedai nak payah deh dengan catatan punya tabuh kampung kali tahu malam kita nyawa fitrah orang yang tajuk boleh mentang kesin tuan bahasa kasar kita nyawa sampai malamnya mentang deh dah mana deh pada nebuh benar ke. Jadi menyebut satu daripada dua. Orang tajuk kali syarat jid terima. Kita nyojok kali syarat orang wajib. Kita nyojok dia. Tapi kasihin. Ya coba pulang dah tajuk awal ke. Hukum jid. Kau? Sudah. Tapi aku malam ditanya bapak di tempat dia tahu. Nyan tergantung tu. Kadang-kadang dia tanya dia kedai nya tajak Bandar Aceh malanya je heu Bandar Aceh tiba-tiba malanya. Jadi kan tajak baru si kedai ni ko. Maka enggak tabuh di kampung je ko. Ya tabuh hidih kan buat har sobo tabuh melasah dah tajuk ni nyok urang melasah padanya ni. Terjadi wa kedai. Kedai orang keluarga, hino kedai keluarga orang Bandar Aceh. Nyan batilun sang lam sagonyan ko. Lam sagonyan. Terbaik pada gerodau ada. Yang malam raya, malam turut raya ni bawa benar. Malam 26, 27 buh fitrah buh hina je lah. Tidak bawa kedih, nak payah boleh. Menyahana tak bawa fakri. Yang keun fitrah itu tak apa, yang ke. Menyalikui kalau tersau. Menyalikui kalau tersau, kalau itu tak apa. Kan jadi bentang nak. Ya. Yang di long bau rinci dah bawa si ai pun dah dua ni. Yang ke bawa si ai ke keun. Ada hana tabuh fitrah dia hanya dia yang dia orang jamai minta ni kewa kelam je ibu. Tapi punya hana tabuh hina kampung. Hei kau yang ke kawan Aceh nak fitrah dia nak kabuhnya dia yang lewatnya hina nak. Kedih punya dia jamai bawa batuan hanya dia yang hana bawa fitrah kedai kamu bawa si malam tu. Punya hina hana tabuh orang buat pelung fitrah hana buh hina ni ada kedih buat semalam nak orang secara adat sanggot tabuh hina kau punya nak buh bantu apa je hidih je hina je